kha bang. Outfit check. Pathian ho dan thiang a chan ding tak vahsi kalsuan ding zia a houbung mite leh insung mite'n phattheibûkna, vangthilpiakna, chanu hatna a kin guan. Pathian in ei lawlhinpiaknau maban ah, sah leh lhang a kuan a Pakai jal a jan a chang thau ding, houbung lamkai haw, hausa haw, chuleh lamkai chuam chuam artist haw ahi, nu leh pate haw na hiu in, nungak gualhang haw ahi, na bawn chau in, area pastor khat hina'n Jesu Khrista min in limna salam ka hin bawl uve. Ruth in a phundok ahi. Tuni a hi Ruth hinkhua a kuan a khatna i vetdok nuam uh chu, tiang nei zi nei kiti hi a nop zia a um a, a hah ding leh dâl a thei thil hilo. Pathian in a jam gop thina tailo in a khen theilo ding a kalsuan i hi zia ua e. Hahsatna gentheina um zong leh full commitment, mi phung i channa a ga tui lut ding, ga thi ding, mi phung mi chang ga chang ding pai i gel khawk deu ka dei, Ruth hinkhua a kuan a hi. Chanu ei um tak i nei va, Simisau, a sena tui a kuan in nang in nai kho ka in nai ching in, nungak hinkhua in mangchai in, Pakai, nang in lei gual, nang in lei gual pi, mihing a pi hinna ding leh vannuai na mite'n ka lungsukna ding ua a nu a pa na la siam a, kum khat na la jam gopna lampi zawtna kiang nei thei ding chan a damna phat phat a pi ziakin ka kipak um in a kawm ah kipakthu ka sei ding ahi. Pakai, tuni hin hiche kichenna thiang tak a kichen theina ding ua, a nu a pa, a pi a pu, sah leh lhang a suapi a ngaitu kilawikhawm in, hiche lai mun tak hin ka chanu Vahsi na vangpukna haw tawh Khristian insung nuam tak a siam theina dingin lakdawkna ka nei uvin, a ngailu ah a lawi a pai, a pi a pu haw a kuan in deisakna thu zong hin sei uvin tin, phattheibuakna zong hin sei uvin tin, thilpiak man tak tak zong chu ngailutna jal in hin pia dingte ahi'n, a vaikuanna ding ua hin kihawm a ngaichat thil zosia hi. Asi lawi haw ka hi ve. An conductor pa'n ko dan chu Kim ka hung kimpui ban khe ka min kha Kuangs ka kitiu hin na. Chi i tia Kuangs kan kitiu ham zong ka he di pua'n kei hon zong, ka lawi haw zong hi Mahazon ngen hi ve. Mahazonte kisikhawm ka hi ve. Kei hi ka hile Mahazonte la Mahazon lo pen. Amahaw nungzui mei mei ka hi na. Tunia ka lawinu Danthiang a kiang neina ding ahi na, keihaw zong ka kipâkpi uvin, chi hi keihaw'n ka na bawl nai u ti tang hi, vahsi masang a hi thum in Danthiang in pasal ka na nei uvin, chi hi ka bawl u hile memento khat tawh, sum i zat ham khat, i zat ham khat ka na kipe ziauvin, tuni hin ka lawinu in a kiang neina ding ahi, keihaw zong in ka bawl ngei ngei chun bawl ing ka tin, chi hi ka piakdok chai phat u le lim zong kan kikâp pai pai ding u hi. Vahsi ka lawinu hi na lawi hon kan vaihlah lawm u hile, na pungchanna a um vangpha inlang, minu lawlin mu hi hen ti hi ka sei thei u hi e. Tu'hin ka phat u kan vah pai pai ding. Pathian ei hin puilut ziakin Pathian ka thangvah in, tuni kilhadok ding nu hi kei â ding ah zong ka gualnu ahi in, a zuan a nga hin ding haw Kuangste haw chu ka kibang bang ka hi uvin, Vahsi hi keihaw gualcha lah a zong kihansakna hilo a chapang pen ahi in, ahinla a piling ma ma in dukan haw bawl in Mahazonpi ka ti zia uvin, chule tuni a nikhua lopi tak a kei zong ama lhakna ding a chanu lhakna la sa thei ding a ei hin tip zia in, ama chung leh insung mite chung in Pathian min kipakthu ka sei in, Pathian lopina ding leh Vahsi ken zong ka lhakdokna hi dingin, guallhak nikhua chanu zosia'n pêl theilo ti la in sangte. gual, khawsak a khawthang, muntin gamtin a insung mi hen la, u le nau dang dang hizong leh, mi hiza kipana kin a, dana kin hilo, kipana kin a a ti khawm zan in zong, ama zan in Pathian ka thangvahna hi. Kipak um in, a masan tuni tawhbang phat pha leh phat hoi tak ei musak uh Pa Pathian lopina ka hin pe masa pen in. Tuni a hung khawmpi haw ka mu a phat a chu ka mitthli maw lon lon zing in, nei ngailutna haw a kidang ma mai. Chu keu seh zong a, thilpiak hoi tak tak in, kilawm tak tak in ei bawlpiak haw zong na chung chiah ua kipakthu ka hin sei kit ahi. Khatna ka kum leh a nuam pen, i kilungsiatnau leh kingailutnau, pum khat i hinau, vatsakna, thakhatna na din diu ka dei ahi in, na chung ua hin thilpha tampi kibawl nuam in, pau zong na kiawpi nuam un, hita zong leh na kiguanpi zo pua ve. Thasiatna a na sâng hi un. Kipana zaw in, kipana zaw in a na gel un lang, na lunglhainau chu hichi lekha puan a hin a na sutsak kit ta. Pha chu na, na lunglhai sut kei ding ka kipah e. Hi Daniel, bana Mary, Vaw henu, a bu leh me in piu hi veu vin, a nasat dan dan chi ka neh chai leh ka kisiat hal zing di ta.